Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Uno minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Kaulanon nga gabi, Banwa. Kamusta na kamo, tanan? Nagapamati na kamo sa Iloilo Newsline. Setyembre 8, 2021. Happy birthday kay Mama Mary. Medyo maulanon pero nakagwa na sa par si Julina. Grabe man nga ulan, no? Dulot yato sa iban nga mga lugar, oh. Kadto sa Batangas, sa northern na Iloilo, sa Capiz, Aklan. Grabe. Ang grabing ulan. No? Dala ni Julina. Standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers. Kaya check natin dugay-dugay ang Pag-asa Iloilo. Ibalontang sitwasyon sa nga panahon kag kumusta naman si Kiko, si Tropical Storm Kiko. Nagwa na si Julina, nagpasulod naman si Kiko. So i-check nato nini sa Pag-asa para mabalanta kung ano na ang sitwasyon sa nga panahon. Sa aton mga ka-newsline, palihog like, share kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Dira sa kaumahan, kadagatan, kabukiran kag sa iban nga pungsod. Sa aton nga mga listeners, kumusta na kamutanan? Kabay pa nga okay lang kamutanan, wala sang problema. Kagkabay pa nga nakatune in na kamo. Basta mayara lang kamo nga data. Bisan nagasakay kamo sa salakyan, bisan kundiin kamo dira makaplastar, pwede na kamo makatanaw, pwede na kamo makapamati sang mga balita sa syudad kag probinsya sang Iloilo kag Pilipinas, no? Ilog nga Pilipinas. So amo na ang bintahakon. Naka Facebook page ka, may ara ka platform kag naka YouTube channel. Kag damo pa makatanaw, no? Damo pang makatanaw sang mga balita nga nagakalahinabo. Unlike kung may radyo, katutok agad.
Kag kung way battery ay saksak mo gid na. Di lang dalon mo man na. Hasta nga magsakay ka sa jeep, no? Mati ka, no? Pero kung naka-earphone ka lang, naka-cellphone ka, naka-Facebook page, nga platform, kag naka-YouTube, pwede na. Makatanaw ka, makita mo na ang mga nagakalainabo sa iban nga lugar kung naka-like, share, and follow ka, kag kung naka-subscribe ka sa YouTube channel. Kaya insigida nga man-notify ka mo. Insigida nga pabalon ka, may update. Na? Wala gid sang problema. So standby sa aton nga mga listeners, standby sa aton nga mga viewers, kay dugay-dugay i-check naton anay ang Pag-asa. Garing lang ang telephone sa Pag-asa sa ilang mobile number. So ibalon nato ni karon ang sitwasyon sa panahon ko nara na ang Pag-asa. Samtang gahulat-hulat kita sa Pag-asa, yari na ang aton nga mga headlines. Mga pulis, Armed Forces of the Philippines, kag Philippine Drug Enforcement Agency, ginpanginbulahan ni PNP Chief, Police General Guillermo Eliazar bangod sa pag-intercept sang 3.4 billion pesos nga siya bukag pag-inkwentro sa mga drug syndicate nga ginkamatay sang 4 ka Chinese national kag pagkadakop sang 3 pa kaiban. Barangay Tanod suspect sa pagpaniro sa duwa ka mga nagkalamatay sa Valderrama Antique, arestado sa mga pulis. Sa dugang nga informasyon na early child marriage sa mga below 18 years old, may salabto na mga nagpatigayon, nagtugpo-tugpo kag ang mga ginikanan sa kasuguan base sa gimpasar nga House Bill sang Kongreso. President Rodrigo Duterte nagpangayo sang pasensya sa mga pumuluyo kung wala niya malabot ang ekspektasyon sang mga Pinoy bilang presidente. 37 minutos na nakaligad sa Las 8 Oswag Molecular Laboratory sang syudad. Libre ang RT-PCR test suno kay spokesperson COVID-19 na team. Lalaki nga nagapangisda na lumos. Top 3 most wanted person sa San Joaquin arestado kag wanted sa kaso nga violation against women and children na dakpan. Mga violator sa minimum health protocol sa syudad sang Iloilo, masobra na 20,000 ang natikitan sang mga pulis kag compliance team. May harap man kita sang COVID-19 update sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Sa aton nga mga ka-newsline, aton mga listeners, standby ka mo kay dugay-dugay siparon naton ang mga informasyon kag ang mga balita sa aton nga mga newsline na reporters. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. So sa mga konsumidor sa more power, mayara na nga ginaindorso ang taga more power kung magbayad ka mo, hindi na kamo ayawan magpila pagi sa sa GCash. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more.
Loadlift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-ubra sa mga building kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. Kapangita bala kamo sang puro nga buko shake magkato sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable sa tanan kag saburuso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crush ice ang ginagamit kag wala sang kulba bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. May ara man kita sa Food Panda. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Mayo lang nga pagpamati dira kay Alin Ortiga. Natamyaw kagid ni Ma'am Harrieta Consolara Alvarado. Kag sa mga gwardiya naton sa Ceres Terminal, kag sa mga empleyado nga nagamonitor, empleyado sa Balya Car Transit Incorporated sa Luzon, Visayas kag Mindanao, kag subong man sa mga porters kag mga vendors nga nagamonitor gid kada gabi diri sa Iloilo Newsline. Mayong gabi sa inyong nga tanan. Kaya Police Corporal Sanchez kag sa iya pamilya hasta kay Mamem sa mayong gabi. Mayong gabi man kay Jeff De La Cruz, Tom Sales Aldabon, Mary Joy Castiva, kay Gary Haveliosa, Ann Henova Tabian, kag kay Marie Eve Santia. Sa mga manunodlo man sang Iloilo City National High School, mayong gabi. No, salamat sa tanaw nyo ha. Ilabi na sa kay Ma'am Tarusada, sa ilang principal kay Ma'am Hava, mayo gid nga pagpamati kag pagtanaw ha diri sa Iloilo Newsline. Dira man kay Tojan John Sapio, Leslie Londonio, Kagawad Malani Regacho Cabalonga, kag Kagawad Amin, Gemma Cabalonga kag kay Tokadoy, Precious and Renee Cabalonga, kay Kagawad Hernani de la Cruz Galvez, Kagawad Timay, Kagawad Betty Malion Talavera, Kagawad Maria Rita Hurtado Lanasco, sa kay Julian Bautista de Celos, kay Jeffrey Bautista, Josan Bautista, kag Angel Mine Alave, mayong gabi. Dira man sa kay Line, no? Sa Negros, subong man kay Kasamila ni ang condolence dira kay na lang nagyataliwan si Choy Jusing. So condolence gid sa inyo dira tanan-tanan, no? Kamo na bala danay budlay nga magtabok niyo. Bangod nga damo pa mga rekubikos antes ka makatabok dito sa Bacolod, Negros Occidental, damo pang kinanglan mo. May ispas, may negative RT-PCR test, kag hindi kita surtiyon base mag 14-day quarantine period pa. Condolence dira sa inyo nga tanan. Ang pasensya gid. So sa mga himata, no? Sa kay si Choy Josing nagtaliwan kaina, no? Kaina sa nga aga dito sa San Pablo, Manapla, Negros Occidental. 44 minutos na nakaligad sa alas 8. Balik kita sa aton nga pagpangalagad. Mga Police Armed Forces of the Philippines kag Philippine Drug Enforcement Agency. Ginpanginbulahan ni PNP Chief Police General Guillermo Ilyasar. Bangod nga amo ini ang pinakadako nga na-recover nga item, shabu sa subong nga tuig.
Gagi kumpara mo nagligad nga tinuig amo ning dako kon si President Rodrigo Duterte pa ang pambalon. Amakon mo nga sinako-sako to. Mayara pa nga level, no? Grabe, no? Ang mga Chinese, no? Nga kilo-kilo, mayara pa nga level, ano to? 168. May ang sa packing niya, packaging niya. So, kung hindi mo pagbusisiyon, kag kung wala ka bisang idea, nga ang sulod sinasang sako, mga illegal, no? Hindi mo mabalaan nga siya bugali ato. Nakuha ni. At kag na ka-follow up operation pa sila, may na-recover pagid nga 80 kilos sang ginapatian siya bu. Magluha sa 500 kilos nga na-recover, una nga na-recover nga naging naka-enkwentro pa ning mga Chinese national. Nagbato pa mo. Mayara pa sila nga TIC-9 to, nga gingamit, no? Machine pistol to. So, nawagtang ang ining mga Chinese national. May tatlo nga mga nagkaladakpan sa follow-up operation. Mayo lang kay way nagbalato. Magluwa sa 500 kilos plus ang 80 kilos, 580 kilos tanan ang nakuha, na-recover sang mga otoridad. Ang operation ginupdan sang Philippine National Police, ISAF, upod din ang taga PDEA, kag Bureau of Customs. Yari si PNP Chief, Police General Guillermo Eliazar sa iya nga pagpanginbulahan. I commend all the PNP personnel who took part in this biggest drug operation that resulted in the confiscation of the biggest drug haul so far this year. This only shows that despite the pandemic, your Philippine National Police and other concerned agencies have never lost their focus in the campaign against illegal drugs. Marami ng sindikato ng illegal na droga ang nalansag sa nakalipas na 5 taon at napakalaki na rin ang pinagbago ng peace and order situation sa ating bansa dahil dito. Sa pagbabago ng mga estratehiya ng mga natitira pang sindikato ng droga dahil sa maigting nating kampanya, we also step up our strategies, and part of them is the strong coordination of various government agencies that include tapping all the government intelligence resources against them with the PDEA as the lead agency. Ito nakita ng ating mga kabayan sa matagumpay na operasyon sa Zambales at Bataan. Makakasa ating mga taong bayan na hindi namin tatantanan ang mga natitira pang sindikato sa ating bansa hanggat hindi namin tuluyang nalilinis ang iligal na droga sa ating bayan dahil ang pinag-uusapan dito ay kinabukasan ng mga kabataan at kapakanan ng sambayanan. Si PNP Chief, Police General Guillermo Eliazar. Tiya mo to ang iya nga pagpanginbulahan kay makon mo pertik dako. Tiara na sa poder, sang PDEA, ang mga nakonfiskar. Hindi ayan nga madamo na ininggin palusot nila. Apang bagulang na intercept. Hindi ayan na mo sina. So dakong posibilidad nga damo na ining napalusot nila. Galing subong lang natukiban kag na-detect. No, so sa mga operatives, kung tuod-tuod nyo, makuha gid. Amo nang hambalta sa nagliligad pa. Kung tuod-tuodon ang kampanya, mapapas. Pero kung lugaan, kag daw pahapyaw, laban-laban ng iban, nga mga durugista, gakalipay. Kapin pa nga kung magpariho to sa una nga masiling ang operative sabi nga, sige, operate ka dira, hindi ka lang diri mag-operate. Masiling man nabi nga operatives nga sige, imo dirang area, akon diring area, imo ng barangay, akon maning barangay, way tatanduganay. Na, para way sang hulugay. So kabay pa nga hindi amo na
hindi nang mahimo ang natabo sa una. Kagkabay pa nga mga pulis naton tino na tadlong nataludtod nila. No? Kagkabay pa nga wala sang hudas padira nga nabilin. I-check naton atong koneksyon nagikan sa Antique. Kay may duha to patayo, tanod ang suspect sa Valderrama, Antique. Ano ayan ang motibo nga ang ngagin paniro niya? Ano? Ilimnon na naman? Yari ang report upod kay Newsline, Roming Antonio Paliog, standby. Newsline, Roming. Diri na pamatudaan Oo. Go ahead. na inam ka kung makiridog nga pag hindi pagkikidyan ay pag ang tinakan kang pagpapatay. Matapos katabo ang pagpatay kaduwa tanan ka persona minatabo Liga Dabu mga alas 10 na tuminos ang takme sa labi sa balay mismo sa tanod na nagaingalan kay Gerald Balyenas Banisyo barangay tanod kang barangay Kansilayan Valderrama Antique natabo sinihi bangod nga may ininganay dira kasi sige istorya ang naglabot sa punto na nagbaisay ini sila sa kasi Mario naman lang nga nagaingaran kay Rex Francisco sa Kansilayan Valderrama Antique man kay kung suno sa pira ka nakasaksi nagbaisay ni sila kay primero may man na istorya man at nga magkumpusta ka istorya mga disagreement ng karasara, mga rawid, mga bahol, mga igor nga tandag, ako ang rason. Kundi may pusil si Tanod nga Bill Gates sa garing bari-bari na kanyusayin gani. Bari-bari, tapos ang natabo, kundi na ba isa-is na kang biktima nga Felix Francisco, ining suspect na si Gerald Balyenas. Samtang ganaysay sila, ginsaway naman ini ni Richard Tanaha. 37 anyos, pumuloyo, ini siya sa General Folio sa Bermeo. Ang susunod na lapitanay lang ining barangay nila, mga kabyanan, kag-slide gani. Ang General Folio ni sakop niya sa San Bermeo. Dugay-dugay naglupok. Naigo ang una nakadais ang biktima ng patasang suspect katalo ni si Rex Francisco. Igo sa ulo. Kundi ang nagpasipay primero nagpasipay si Richard Gana, sige gapon pasipay niya ng balang niyang suspect na priyentiro mo gidbay ginapasaway kung hindi makita norna. Inlodan naman niya ang iyang armas. Tapos siya naman gintiro kag-igo man ulo patay. Lunsay ulo ang igo nila. Sang single nga vintage shotgun. Bakit ining barangay Kansilayan medyo malayo sa Banwa. At siyempre, ang tunuturidad kamusta yung dyan hindi makadeklarar kung patay na ina o kung hindi. Unless otherwise, sa hospital, doktor nila makadetermine, ginayungan pa nila. Ang duwa ka biktima ini nga daw duyan bilang pagyayo garing duwa ka dilabang nga duyan ginsulod ganda sa sako kag para lang masulod ang bangkay kagayungan. Ginsulod sa sako kagayungan agad lang madaras dagwaki. Ti sulod mo sako puot na to? Ti sulod pa nila sa sako mapuot na to Newsline, Romeng? Gamura man ang ulo sa tagwa ka sako, partner. I see. Ura man, hindi man na mapapaan kay man itong tagas ang dugo. Amo na dahil ito, basta nga maraya sa lugar, ginadaragit sa hospital.
Oh. Hindi nga basi buhi pagla, basi na minagruang pa man la. Paglapot sa banwa, man nila nga why nagit ka buhi, ay kalawid daw, 3 oras na pinanaway. Tamo na diretso na lang sa punerarya sa gugin na bayan sa mar. Kanyos line yan. Ang suspect mag-surrender sa ila sining barangay kapitan man, imaw ang fielded shotgun yung gamit sa pagtiro sa narwata. Tikba. Amo na kuon lang kung ang kuon na too much love kantilyo. Ang sobra galing nga inumam kantilyo man. Amo rin ngambal nga drink moderately. Oo. Ano nga lanis ang suspect ni sang barangay Tanod? Si Gerald Banyinas i Banisyo. Oy, di nga may pusil sa yaw, samtang ga duty may pusil? Usuragwa sa mga baryo-baryo mo. Mm. Nga may mga daradara itong mga shotgun, baga may mga tanod sa mga barangay. Oo. May mga armas pa na rin. Di galing ang iya to ya, ginprepararya para sa iya nga mga kainuman. Ano kanyo sa dyan Ang iya niya, ginprepararya ang iya nga pusil para sa iya nga kainuman. Ate oo tani, ginpalawid-lawid. Yan lang ang iya siniman nga suno sa talarig to. Ginpalawid-lawid naman hanapin sa mabla. Nagsaway lang nga ang sarang na dyan. Ginabay na patbiro. Kasi darwagin na patay na. Oh. Kaya kundi, inulsol sa akin, nag-ogdaw na ang ilimnon sa iya ulo, kag sa iya tiyan. At inulsol lang doon dumabla, double. Tutang ko, mahulog pa rin sa bisa, naman pag binaisay. Pero kung double, kung magiging sa darwa ka, decide mo kaso, ibak mahal man ang intensya mo skorte, mag-apiktuhan agad, kaya mo na. Ang nagsusurin nilang, isang man tao, kung nagman kung ka, inang na kamisan dyan mo. Oh, abi ko mayara ka mo da nga likorban sa gabi na kay tita hasta lang alas 8 hasta lang alas 6 nga pwede makabakal kag makainom gali hasta gabi way da likorban sinyo. Sa mga baryo-baryo ni hindi nang ba stricto na implement ang ni korban Ti delikado na kunali nga nakahibalo ang barangay officials, nakahibalo ang kapitan, pwede na siya mapasakaan sang kaso sa mga pulis na da mapareho siya dito sa isak barangay sa Concepcion, Iloilo. Ganiti ka layo nasa banwabi mo mura nga ito ay inam gid matagda partner kan Mr. Jan kita na balay mo tanok ja ito mag-inam gamay sa mga balay pwede man basta nga hindi lang mag-abusar. Ganiti ka parang balay ganito barwami daw bakay ka tanong sa boda o kung nga tanong ng saralan tanong balay ng ginang ganito may iban pa tao nga bola basta membro balay na. Tiyo may pangayaw pa dito. Ti makabe ang lugar na imnan nila aratot sila balay pero sa sagwas balay nila ti public place place na ina Kanyos Line Roaming pwede sa sagyapon mapasakaan kaso. Considering the fact na may poder sila sa barangay pag sila ang implementer kung mga tanod manalig sila siguro sa express na protocol pwede ka magsalto o sang limnom diwala ka oras pero magtingnan na yung may ibang ka ako pwede may sumanig. So kabay patane no nga hindi na ni madugangan bla hindi na maliwat siya ang iningay tabo Kanyos Line Roaming dira sa inyo sa Antique. Kaya damo kuno tong nagduwa ni na itlaw ng stay sa bukid kay siyempre nagpapasal naman tagiya ng tangke ay tira ka ablaw sa bahay kasi ba nga daw isto pa kay ka risking. Pag-abot with space bukid, ginakak out bukid, asa ko ng space bukid mo, mga darawa karton doon para sa abot ng barangay. Pupos mo na yun mo, kaya mo patungin din nanda. Tiyan mo na masakit-sakit. By the way, Kanyos Line Roaming, masipak ko anay gamay. Kay si President Rodrigo Duterte, nagapangayon na sa pasensya sa mga pumuluyo, ilabi na sa mga health workers kung delay ang ilang mga benepisyo, no?
So lato-laton lang kuno ibanda nga wala nakabaton sa benepisyo, particularmente ning ila hard pay, ang ilang meals and accommodation transportation allowance, hastang ilang special rest allowance. So lato-laton lang kay ti may ara naman instruction kay DOH Secretary Francisco Duque nga ipanghatag na sa mga health workers sa mga frontliners, no? Iti hindi lang nga mo to siling nga kung COVID ikaw abi nag-attender sa COVID area, ikaw lang hatagan, hindi amo sina. No, tanan-tanan nga rada ga duty sa hospital pwede ina nga matagan kay ang COVID makabig nga airborne, no? So pwede na sila makakuha. So ambot lang kung makakuha na dang inyong mga health workers, ginagpasa na liwat sa mga pangalan ang inyong mga chief sang hospital, sila binang 3 to ka mga hospitals to, sa Valderrama, sa Dao, kag sa Barbasa, Kanyos Line Romeng. At kung ginbago nila ang guidelines, nga pwede na makakuha man ang mga health workers, nagtagtato ang 2 o 3 hospital, district hospital na makakuha na siyang benepisyo kay may submission naman sa ngalan mo kung hindi matagan. Oo. Ang problema rin si Presidente Duterte, ang mabasyon ng sala ko doon. Oo. Amo gani. Ang isa pa dire, why kita kay Balo Permero, hasta ang iban to, ang ginapang testing na blamakit na ina, testing kit. Libre gali ina. Okay lang. Balikan ta si Kanyos Line Romeng dito sa Antique kay madamo tong mga health workers nga wala pa yak baton sang ilang mga beneficialin sa gobyerno. Amo ning masakit. So, Kanyos Line Romeng? Yamo ni Mara gali ayun ba gobyerno sila dire na baligya nila iya sa mga pharmacy hospital. So, kada pinikam sila dire ang mga kung mag-income na kurat ng mga participants sa mga hospital, ito lang na balo mo. Ano din ang decision pa ako sila mga reklamo. Ngayon, may harap-ano ka din mga supply na yan. May charge yung mga isama. Tiring man sila, wala talang abot. Okay, kung may naglabakan niya, ganun gusto kami sinigyan, mura nga ulihan, mo tayo dahil. So, buha na convert na tatak. Amo gani. Ang naton nga nabalaan sang una abit gani iya ni ka hospital hasta mga testing kits ni ang PPE iya ni sang mga hospital o kung sa mga pasyente hatag ni gali sang gobyerno kabahin ni sa ginrelease ang Department of Budget and Management kabahin ni sa ginpamakal to ni Anay Yusek Lloyd Christopher Lau katapusan pag-abot niya sa mga pasyente sa hospital. Ang iban nga magpaswab da, hindi gali libre, may bayad gali. Kanyos Line Romeng? Sorry lang iya ang nagbayad na po nga nauna ng mga pasyente. So, mga gusto ka rin, pakang nga mo hospital, kung nga medyo na uling-uling hindi na nakambal. May bayad kung hindi na sila hindi pa man uling tanan. Kung hindi ba kan sila, patakoon niya, hindi nagbayad. Pero ito ang pamangkot, yung iba, nagmukha manibago. Hindi pa naman tumawag-galit nila ang bilang pwede ka naman makuha o magbawa ng ibayan. Umang sa'yo pa ba naman itong libre nito? Tinami itong testing kit to, kung makita pa lang to sa mga pasyente, kung mabalik nila, nami turok sa latrasan sa nga doktor to. Kag sa chief sang hospital nga nagapanukot. Ginatagan sila sang libre, sang gobyerno, ginpain-pain ni sang DOH sa mga nagkalain-lain nga hospital. Katapusan, pabayaron nila galing pasyente. Pariyo man sa PPE, tag 2,500 ginasukot nila nga libre. Halin sa gobyerno, subsidize sila sa gobyerno. Kanyos Line Romeng. Kanami sila, no? Nami sila, guro pasok-sukon ni sa PPE, kag pulo, kag injection na, no? Kanami sila, warta. Damo, kwarta nila nila, mga din pa ito. Damo, kwarta ng naparta dyan, luwasan kwarta ng dato,
Pagkala kumunod ko sa magari na kumain ko matasyente ang sila sa matapay. Kaya naman ako confident na sa mga itilhel. So, naamon na mo kayo dahil may lagi na basta COVID patient ang naamon na bitan mo. Kasi kuha namon. So, awag pa sa garamutan ko sa hindi sa baka ng malam ang pagkuha nila sa kwarta sa pilhel, sa claim sa pilhel. Ang pilhel din hindi magbayan kung hindi nila mag-justify kung sa pilhel. Tubo lang to kaglatar kaso. Ako sa PhilHealth, usisaon ko ginman ni sa Mayo. Kaya nga, nada-aksidente sa lakyan. Na golpe lang natumba kay gin high blood. Tapos pag umuya sa imo report ya, asymptomatic COVID. Kundi tinunto, ang ginkamatay ato, ginbungguan sa lakyan. Ang ginkamatay ato nga high blood siya, cardiac arrest. Pag mo nga COVID, undi, daw ginago kay para nga makakuha dako-dako nga ganar o kung sa makakubra to sa PhilHealth nga dako-dako. Amakon mo na nga kung mapatay ang pasyente, kung critical, abi mo pila kulawaon nila, 730,000 at 736,000. Tikon mild, pilang kwaon nila Kanyos Line Romeng, 330,000. Timakon mo na. Tiway ni kay balong iban nga mga pasyente ang mga pamilya. Papirmahon lang nila o sige wave mo din imo nga kuano pirma ka sa wave form sa PhilHealth kaya ang ospital lang na bala nga mag-claim na sa ang doktor. Ti na sukton ka na nila sang imo bill, sukton kapag sang ila PPE nga libre, sukton kapag sang blayran mo sa ospital. Tapos sa PhilHealth sila pagid to double wami no. Nami no damo gamang garanon gali magamusin no. Dati, alam mo, pero sa provincial hospital, kaso nga ni Kuwan pamilya nga, ipa-confirm ko ulit yung sa Gildustino nga po din nga fan. Tapos yung kung COVID bitan eh, kaya banana mo, ang gulot sa hospital niya, may iba din yung lapihan mo. Kaya kung COVID ang imo grumatyan, ni Krumito, ang adal gasto ka man, yapon, di ba? Dito rin da, pa-confirm yung namang dito, ayun si COVID, kaya ang pinagsaling, yung tamang doon pa magatuan ka na, pero 100,000 para itap na bang. Tema. Hindi, kung kang hospital na mundo rin, hindi na. Hindi mo kinanglan laboratory, confirm kung tubig ko, ang kemasyan din sa sinting mo. Kaya, ang ba niya, ginahi mo lang ulit ginapraktik kaya gani, huwag isang magkat-COVID na yan, liber na natin COVID daw, nag-spend pa na. Dahil mo gani, kay Way kabalo ang pamilya, may ara gani kami kilala, do pero hindi ko gani magpatingin ko tinunto na ubra ninyo. May mo bala na sang mga attending physician na. May ara gid man gali luko-luko ya. May ara gid man lain yang ging kamatay cardiac arrest. Silingon mo lang to pamilya niya hindi na mo magpagamo. I-charge ta na lang sa COVID para nga wala na kamo balayran. Galing pamilya White Balong mas dako pa galing kuluwaon nila Kanyos Line Romeng. Undi daw tinunto. Birthday subong ni Mama Mary kabay pangagabaan sila no? Ang natabo ko sabi sa report ito. Oh. Natatay ko mo ng suicide to. Oo. Oh. Ibigla nga gin-display ng ang style nila gawin kung mapatay kami nga daw hindi naman mapatay ng COVID ka tapos suicide daw tapos nasya ka pagawaan na lang result mo pag-check sa antigen test kundi COVID positive na. Oo. Tapos, kung nag-request ka mga ipa-laboratory, sila sagot, palubong na yun. Oo. Kung nalubong na si ano, pa immune test, may mandala, tal uman para mamantan lang kaya pamilya, kung pasustino ko hindi, kung pobre ka, sabayan mo na lang, nalubong mo. Oo. Kasi na-record mo na yan, pasustin, ang tunin na doon, practically, basta nga pero kung mag-create, limon na sa health, maroon ko pinakasal sa iba sa iba na nagpamagyan na ininuan na lang ng COVID-19. Oo. So mo na gani nga daw tinuntuhanay ng obrabla. Permero daw hindi magugani magpate mo. Karon kay na o si saan sa Senate hearing si Tatay Digong, si President Duterte nagamatamat na kalma. No, kaya matamat na nga tukiban mo ang mga hukus-pukos bala astang PPE ni nga libre ginasukot niya sa
sa hospital tag 2,500. Ti kabisita sila sa isa kadlaw sa pasyente da. Katatlo bises pila ka 2,500 times 3, 7,500 plus bill mo pa sa hospital. Plus ang ginaturok pa to mag-swab pa gito. Nga libre na ang testing kits, ginapabayaran pa gid. Grabe nga hila kwartahanay no. Ang gid man niya sa PhilHealth nga tanawon gid sa Mayo. Kay nga kita niya nagabayad ka mga contributor sa kita Newsline Roaming kalaway manay nga mabutang sa inhostisya sagad ta bayad tapusan kakadto sa wala pulos nga ginagatasan kita galiya sang ibanda nga kalipay sila to nga i-charge lang dasan sa COVID business bisan hindi COVID. Amo na gani silang sa isang mayor kasi report ko sa Bandaga. Oo. Kung tayo tanan na pabo na tumaliya sa spot na development. Oo. Frustrated ni tanan plano ni kanan. Oo. Saan sa pagkamay sa website na sa system. Oo. Procurement lang. May ginantaan ay na binilyon mong. Oo. Ako pagit kami sa nabakan. Bayaran na po no? Hindi pagit bilang nabalik na. Ang punto niya, di ba yung matandaan mo? Yung reporto na in orchestrate yun bangod human tanan-tanan ang premo bang ilimit ang tagpatagsa ng hospital na mga binta sa insuport nila sa ginapabaydan nila na mga PPS struktuloy bayad na. Grabe gali naka-design gali ni. No, naka-design ang mga taktika nila tingala ko nga. Ang krematorium nagpasaka ang sang ilang sukot. Nga tingala ta nga lain ang ginkamatay to nga charge sa COVID. Kag nga ang pag-charge sa COVID way man nag-contact tracing. Gimpabayan man pamilya galibalan na nila nga negative man to galing sila lang nagdeklarar. No? Pagkatapos ambal sang gobyerno wala bayad ang testing kit, ang PPE tinga ang ginapabayaran, gina-charge pa gid sa bill. Ay grabe nga disenyo. Kung conforme kani sa ginhimo sa PhilHealth nga hindi anay pagpangbayaran kag nami pagitani untaton nila na in charge ang ospital galing ka luoy ang mga pasyente no. Kay kun untaton mo ni in charge sa ospital basiway na ni sila sang papay mo. Di bla ka Newsline Roaming? Wala ko okay gid. Kaya po sa PhilHealth hindi nagsan tamo magpagawa sa kwarta kaya ay pinag-director sa Newsline mo kung pinangat sa COVID sa tulog na Pilipinas sobrang parang total din na total no. Oo. Yung doctor. Oo. Kung supply mo rin sila makuha sa mga workers sa hospital na beneficiaries to health kung supply na kung pinakabilyon Baw dako Ay, maubos sa uso ng PhilHealth, maubos pa sa PhilHealth ka tuwing kang mga bintawso ng PhilHealth. Oo, kaluluoy kitang contributor tapos Newsline na Roaming mag-bankrupt sa ulihi ang PhilHealth ay mga contributor ni kaluluoy gidya katama no. Tapos ang PhilHealth at sila man Japon ng sukton sa mga contributors. Masakit-sakit ini. Kag tingala ta ang gapangayo ang ITSPAP. ITSPAP ano? Healthcare Professional Association against sa COVID-19 nga mga doktor na Newsline Roaming ang miyembro sang ITSPAP na da. Gapangayo sila sang data sa DOH kung pilak bilog ang mga nagkalamatay sa COVID. Pila nga bakunahan na. Pila ang mga nakalamatay sa COVID nga wala mabakunahan. Tiyantel subong way sila sa baging pakita nga data. Posible sa base lang magpakita sila, bukluon sila, hindi kaluluoy naman sila. Amo na goro nga way sila sa ipakita nga data sa ITSPAP sa mga healthcare workers nga nagapangayo sang data. Kay para man mabalaan, kay sobra na isaktuig nga way ta sa COVID. Daway Japon ang tatanaw. Kay way pamaubos ang pundo guro sang PhilHealth mo, no? Newsline Roaming? Nautod siya? Okay. Grabe. At least nakadiscovery, no? Si Commissioner Giran. Party na di, no? Nakita ya.
nga mayara nga mga dubious claim nga nagakatabo sa mga nagkailaing nga ospital. Dapat isa-isa ho ni, no, sa PhilHealth. Kag kamo man nga taga PhilHealth, dapat magsalabat kamo, magpagwa kamo sang statement ninyo na di. No? Magpagwa kamo sang statement nyo para mabalaan. Silingon nyo nga libre, katapusan so masukot sa PhilHealth. Ambal nyo libre ang testing, ang swab test pagid, no? At kay may ara na testing kit, libre. Masukot sa PhilHealth? Grabe ba? Daw, nagkuhan? Okay? Di ba? Testing luwat? Why? Nag-bisyo sa? Ara na si partner Romeng? Newsline Romeng? Newsline Romeng? Yes, karang kamutin nga na amo na na. Pantayan sa pag-ibig. Oh. Amo na gani kabudlay katam kon hindi ni guro montat ang may pundo pang PhilHealth Newsline Romeng. Montat na yun. Montat na sa ospital. Kung natin kwarta kagwati, ano ba itikin, no? Ha? Ano ko pitan mo kung natin yung paggawa ng application? Oo, galing tod, no? Kung nung taton mo man ng PhilHealth kalod. Kaya mo gini. Bantayan sa... Insakto lang bala? No, binutig. Oo. Kung manakaw ka, kung mahihalan. Oo, hambal sang iban nga legal. Nga Ko, sa sakto lang, kasi mo, kung mo, kung sakto mo, hindi ka lang makaw mo. Gimpagi sa PhilHealth mo. Oo. Sobrata nga COVID mo. Pinibla ka kwarta. Oo. Overprice tayo sa lunog. May baka. Sa kalamidad, ay sarpa. Oo. Sobrata rin sa kalamidad, may COVID na eh. Oo. Mo, kwarta, sinilyon kung piso sa pag-get na get kasi nasa malabo na gito. At unan ang taga-get kaya kung yung sinabo, suminay ko tugan, bagasina, wasinaw. Ano ba, sana dyan grab? Oh, shield. May kwarta sa face mask, may kwarta sa PhilHealth. Thank you so much, Newsline Romeng. Amo ni ang maripoto diri sa Morano de Baha, sa probinsya ng Antique, sa probinsya ng Newsline. Kung Antonio Nagaray, ito, sa Iloilo. Madamo nga salamat sa report ni Newsline Romeng Antonio nagikan sa Antique. Oh, ara na. Sa mga doktor, sa una, ang gina-acknowledge nato ng aton ng mga district health doctor, sumungya si Mayor Jill Tanyas, pati ang aton mga private doctor na may referral halin sa ila, pagmatuno nila nga libre sa aton nga Oswag Molecular Laboratory. Oo. So may referral sa doktor kag taga-syudad sang Iloilo siya. Yes, correct na. Taga-syudad ng Iloilo, kag may referral ikaw sa iyong mga doktor.